kita punya celah sendiri dan kita punya hidup sendiri. Inilah cara petani menghidupi atau merawat tanamannya. Kita selalu bersabar merawat tanaman biar lebih bagus dan bagus lagi. Kegiatan petani atau cocok tanam seperti ini. Inilah hidup petani kita, dengan tekun dan rajin, selalu merawat dengan setianya pagi dan sore. Tidak ada jenuh, tidak ada rasa malas. Terus bekerja, merawat sawahnya, menanam dan merawat. Inilah keindahan hidup, keindahan kerja, keindahan kita. Jangan meremehkan petani, jangan meremehkan kita yang hidup di desa. Karena tidak ada petani, hidup kita akan sengsara merana dan merana. Camkan itu.